My people, make una come see wetin person dey do person o, abeg. Before you watch this video to the end, make you, abeg, try put hand for that share button. Continue to share till the family of this boy go locate this boy. Let's be our brother's keeper. I no know this boy before, but as this news break out, people need to share, make this news go viral, so that the family of this boy go fit locate this boy, make dem see wetin dem go fit do, whether dem go fit help this boy again. Like, what is this world turning into? Young boy wey dey grow up, say make him find meaningful things to dey do with him life, so that person no go come tell am say na so he be yahoo or na so he be this one. Na this boy take grow up, come learn this handwork wey be photographer and videographer. He dey snap picture, dey cover occasion and many other things. So this young boy wey una dey see for here so, they say inside last month, late last month, which is September, the boy last post September 24. Somebody call this guy say, abeg, come help me cover occasion for Ghana. So they come talk price, do everything. Yes, as a photographer or videographer, you see they like artist. They fit carry artist for anywhere. The important thing be say you fit afford wetin they want. Now the boy come talk say, okay, both transport and everything, they come sort everything out. This boy really travel with this guy to Ghana. Getting to Ghana now, the guy come use this boy do wetin he wan use am do, push the boy out. This boy now don dey run mad for the country of Ghana. He don dey run mad. So the good Samaritan wey be say he dey help this boy now. The boy don cry say he don tire, he don think wey dey find person or family wey know this boy so. Now he come cry out say, abeg, make dem help am look for the family of this Israel Godwin. Anybody wey be say he know the family of this boy, abeg, make una share this video. If you no know this boy, share this video. If e be say person, as you share am, share am to group so that person wey be say e still dey that group or that anywhere go see, ah, I know this boy, I know the family. See the pictures wey be say e snap with AY the comedian during EndSARS and Sydney the talker. Abeg, abeg, abeg. See, na something happen to this guy. No be say this guy go Ghana go do one or two things. Na work dem carry am make e go do for Ghana. Work na e carry am make e go do for Ghana. Person no learn handwork, na wahala. E learn handwork finish, dem still tell am say, okay, come do something for me. Come, not knowing say na ogwu ego dem wan use am take do. Na so the thing come reach like this. I believe, I think say na that time dem say bring the person wey you love most, bring the person wey you do. So even stranger now, dem don dey use am. Hey, my people, abeg, let's be our brother's keeper. As I don first talk am before, me wey dey talk here so, I no know the boy, I no know the family. I don be say I know the family, I go for no do video. I go for your call the family, see una son o, see where e dey, e don dey run kolo. Before the person wey hold am now, wey tie am for ground, they even tie get, as in, the video still, e too dey, as e too dey one kind. I no fit post the video here because of Facebook wahala. They tie the boy hand, tie the boy leg. The boy don dey run kolo for Ghana. Abeg, make una share this video, make the family see am, make dem go carry their son. This one na person pikin o. The day wey dem born am, the family gather crowd, dem call people. Now see wetin dey happen. Make una share this video, share this video. Ah, please, na Christmas dey come so. Before you go on anywhere wey dem for call you as a worker, as a boy or whatsoever it is, abeg inform many people say see where you dey go now. The boy wey, the man, abi the boy wey invite this boy go Ghana for work now, dem no see the boy again. Dem no know the boy identity. Nothing, nothing. He don do wetin he wan do finish. Maybe he use big money entice am. The boy don run. Share this video. Make who get pikin go carry pikin. See fine boy. Make who get pikin go carry pikin o. Make e for help am. Abeg, make una share.